ภูมิฐานได้ตรอบแต่สกดมรุมเนียมีนตายสมเลงอูอปลายจิตสงัดปลายนะรหดดอไปคลานุเนภูมิซึ่งตายเหมือนเฮียนได้แต่วอดพองสลักละเปรี้ยซองได้จงหันก็มีได้โดยซาแต่เนสรกคลาจรออาเหมือนเฮียนได้แต่กบายวอดนังนุเตโดยซาแต่วอดนั้นนึกหนึ่งจัดเจิงพนมสรับลึกเอซดลูกกับบ้านดังอัมพีเรื่องราวแต่มีนปรีคล้าคำสำหรับมนุษย์หนึ่งสัตว์เนี่ยสลกได้ปนตายลูกเอก็เหมือนบ้านบันเจงปฏิกรรมเอาไว้นู่นเลยลูกคงเนื้อเงียบเหมือนหมอดก่อเอาไว้เลยนี่มันแมนมีในท่าลูกก็คลาดรัดอำนาจจะบอกปรีคลานุเตปนตายลูกเหมือนจองเยียบจีบบาดคณีหนึ่งคณีติดเลยตุกอ้อยพอลกัมจมเรียกกามจีมวยคณีติจ่อขนมโลกนี้บาขมิ้นแฮดก็ขมิ้นพอลได้เรื่องรายกรุบยางได้กัดหลังขนมโลกนี้สุดแต่มีนกามพอลบอวีดับบอลสำร้องแนะนาก็ลบไปทาลูกเอาโซดจีบเรซองดับมินาทันคลังปุกายนูได้โลกก็ทรบทั่วถูกดงในขนมเปรย์หรือพนมเตียพองมีนเลือกนู้การโลกเนื้อประจนมาเผยปรามเปรียวสาลูกเอ๋อบานเถื่อถูกดงดาจังกรอมเพียวเนียทอตั้งปีพนมตะใบมีนใจระหดดอพนมดองแรงมีนเปลมวยนู้มีนเพลียงแถะคลังนะเมย์กองกับเงินเตียพองขจอลก็คลังเตียดอยปีบะขนมกาเถื่อดำหนาลูกเอ๋อก็บานโจสมระในขนมสมณะรุงพนมทมมวยรุงพนมทมนุมีสับเพียบงงเงินนะเมื่อซึ่งตายมันเคยลายกรอนตายลูกเอาอดเพลิงจงเกียงสัตว์ประจิวห่อเจนเตียงวงรุมลองประแก่คลันในกำรงสะซับคลันจะเอในสัตว์ประจิวชูนังจรมอซึ่งตายปีบะตรอมคลังนะมันแมนมีนตายปนในเต้ในกบายนุก็เคยมีนกำรงสะซับมนุหลอลีกบาลก็จะอึงเลยคณีได้อายสนิทานบานทาสะสอบได้สลับนุมีนจราอันกูซอมลูกเอ๋ลูกดังทารุงพนมได้ลูกกำปงแต่จะรบเพลียงนี่วิอายทรวบเจียรุงระบอสัตคลาได้วิคำปอมสำหรับสัตว์ปรีนึ่งมนุหมกสมงอมสีนึ่งหนังรุงพนมนี่ไอมันหล่อหายบ้านเจียจ่าจ่าแต่งจมนำในยัยต่อเขนีหมอกทาพิจารณ์ในตามรุงพนมตั้งแต่มีปลังวิญญาณขมอยปรีใบซายอาศัยนู่หายปลังขมอยจังนู้สุดท้ายจีวิญญาณกำนัดกายสาหัสติดพองวิตั้งแต่ล้มบนไหล่มนุได้โจมมกสำนักขนมรุงพนมนี้เองแต่อย่างนั้นเหมือนพวกวิ่งก็เหมือนเห็นเช่นหมกล้มบนไหล่เปรียซองได้ปรู้เปรียอ้องมีสลักปงปัววิอายนั่งเขาฉบับระบอบผู้อามนุษย์เตียนพองเพลียงเนื้อใต้บนโต๊ะทะเลมันพร้อมชบชอระหดดอลเปรยบเติบลูกเอาสมรจัดท่าหนึ่งสมระในตีนีมวยบหายลูกปรึกษาซ้ำบนโต๊ะดมนายแต่มุกเตียนลูกเอาบ้านบนโต๊ะเตียท่าในยบนัวอัธมาบ้านลือสมเลยมนุษย์ปลอกใส่ใส่ยมอ้อยตะหึ่งเป็นอย่างไรโดยก็ได้ชี้จับคลังนะปัดนะปัดลึงหรือบ่ปุ๊กเก้ก็ได้สลับเตอร์มันมีนสัญญาไอนาหมกถวยบนอุตุกุศลเอาปุ๊กเก้เตนุปุ๊กเก้ก็นึกคลายตัวเชียร์ปัดลึงขมอยอนาธาขมิ้นบนเตอร์กะบนมาหล่อหายบ้านชี้อัธมาฟื้นถึกดงดำใบสับสายเมตตาโทแต่ดอลสอบสัตได้กายสาหัสปัดลึงวิญญาณขมอยอนาธาปัดลึงปรีใบสายไอ้ปุ๊กเก้บานสงบจิตหนึ่งเรียกซาโทสบรออ่างหนึ่งบานชับตัวจับจิตจับกำนัดทำไมในโลกขังมกประลังวิญญาณคลาติดปุ๊กเก้ก็เหมือนพร้อมตัวตุลบนแต่ธรรมะอุตุเอาได้เดาเหตุท้าปุ๊กเก้เชี่ยประลังได้เมียนอายุกาลเวงรบปอนชนามก็เมียนได้วิญญาณปุ๊กคลาก็เมียนจิตหล่อไอ้ปุ๊กคลาติดจิตอักเกราะจองกำนมเชียบบาทเนี่ยได้ปริพนมนะพวกนี้
vì sao hay nà. Nơi giúp nú, tôm rôm tại riêng đạch cổ liếng, giúp có riêng trời nà từ hai. Giáp hiếp khăn ông bấy, xin ngăn ao chờ ngôm. Bốn tay à thầm á, có ban lư xùm lên sạch cây cho chọ lưu phong đai. Bộ ví, lưu môi dân tùng, xùm lên nú có ban xin ngăn tờ quanh phliêm. Rùm bệnh nú, á thầm á ban khơi xa rằm áo xo plong plong. Họ chênh bị đám chơ môi tạo đám chơ môi tiết. Rút cậu bà xa máu nụp liêm. Tại bà chỉ chênh nơi rụt riêng. Rốt bó đôn chà mà nẹ. Đại nơi không đáy. Đôi chị bay rồi bò bay mà giang. Ông đại khuôn mọc plong plong. Nơi lời khó. Chi môi nâng xùm lên làng cờ lút. Thân ôm thân ôm. Đô cầm nọp tê. Giọc bà lưng đô cầm nọp tê. Cầm nọp cho ra nà, nơi lưu phân ông đi. Bởi trong bán á, vô bà lưng mà đô cầm nọp mau. Sở máu đôn chá nú, bán chụp thức cần, nơi khẳng một rung phân ông đà thăm á cầm bông tay dầm rã nú. Hái nị dây đôi xùm lên cổ lô tiệt thà. Đô cầm nọp tế đầy con. Mục mọt ở bò quát, chí rêu chí ruồn. Sọ khám áo lia sò bà ở cần trơn. Bạc bà này làng cơ luông xong đang mò thầm à. Đại mà kháng căn cơ lò tốt mùi bò cơ hòm bướng bướng. Mình chân nó còn nát xo cho ngọn bò xo chật chân. Chùm này ở đây bò con mà kháng tiết với nhá. Lớt đây bò ổn tôn hai ở thầm à mùi mùi. Vơl vơl. Cả nó, à thầm à riêng bướng xong bò đá năng. Bà mò xo xo hòn chân bến. Vẫn tới khi mọi người đưa mình hiện trôn một chất ưu rung phân nông đà thầm à cầm bông công nơi nụ tê. Bạn trâm tại chỗ ổn tôn, hay nơi bị khẳng cài tay bọn nó. À thầm à mình chỉ chọn cho lại ở vầy nụ tê. À thầm à có chấp đà âm sốt bà lây, sai mì ta thô, mùi sở bọ. Tớ bà lưng khả mọi nút có rời lý bà tơ. Cả nụ á, bà xin chỉ à thầm à cao chất lộp luôn trong bàn trọp xâm bạch á. Một lọc mọi bề nụ, nâng một dốc vật lưng vị nhiên là thầm à bắt thử hơi. Bộ ní á, chả hẳn thầy phút khám mọi đại dìm cầm nọp rộp rồi rộp bọn cho nàm nàm bọc hơi. Mình nghĩ bán thầy chạp chết chạp cầm nà tê. Vì ta anh thầy pra nư, xong bắt tiếng lại, một thua chết thân ô, rồi còn một trăm còn lại chùm đô viên vinh. Cả rồi bề đầy khám mọi viên cầm trái khuôn bắt tử. Miên bộ chùm điên chơi niềng nuôn, chơi bên, chơi thân ông. Bạn mộc bỏ nịp bạch à thầm à đai. Đời bộ kê, xong mọi à thầm à xong đánh thua, ôi bộ kê sẽ đáp. Môn bê đại bộ kê, thật lọc tờ huynh. Bộ nu của bạn bạp à thầm à thà. Địch côn, bực xa ách vì lìa mong bạm bực. Xong địch côn bởi nhập nị môn chanh vi rung phân ông nịp liêm. Bộ bực xa ách á. Miền sạch khá vì ta lọc màu cả lành viên vinh hơi. Bà chạy chanh mần toàn tế. Khá tìm miền cổ thân ạ đó đạch côn. Bộ ní, viết bạp lơ ở thầm át đá tam phần ní phần nu. Đại miền sạch tập hiệp. Mần miền sạch giả hào mọc dì dì nơi tam phần. Lúc bực bà lâm sáng sáng. Át thầm át có nị môn chanh từ tam phần đại bộ chùm niên chớ. Bán bạp cả bị dục nâng. Ông lòng bê đài là thầm à, nị môn trừng cớm nơi lưu phân úm. À thầm à có mần đài bàn chua bà sọp, nâng sạch khla mà đòn nà lai. Vì hát bách đô chi bụng viên plơ khní dàng mạch có mần đăng. Bụng tài à thầm à, có tài anh tài khơi nơi xùm nó xa bong chì vô, chát ở ruột, rồi bó bà sông đò tay tiết chào nâng đầy. Khla, có tơ chóp nâng côn chơ gò miền. Miền khla tiết nú. Còn miễn xa xa bà xong thủ đông, đại dục cốt đời xa chùm ngư rô kia biết. Chùm này xa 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 khá tiết á. Có trước xa lạp đời xa sát khá khám xùm lạp. Bạn chỉ ở thăm à, hiện xa nằm mọt tha. Xa xa bà xong tiếng lúc, trước bàn sát khá khám xùm lạp nú cư đời xa tay. Xa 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 khá bị bàn đạch đầy đạch chương. Khá tiết đạch tiếng bà kẻ có miễn đài. Đói bầm này chẳng nú, bán bán rộng mần khởi lai. Xa xọc khá tiết á, dân ai xùm có bán tha,
Vì chỉ xạ sóp rộng bỏ bền bầy, xạ sóp rộng bỏ nẹ cặp chơ. Hồi chẳng nà, anh chẳng hỏi ban chỉ tam đồng bọn bầy phânúm. Vì xong bồ bởi lần vì nhìn khám hỏi chẳng mà lần mà lần. À thầm á, nị môn thủ đông rồi hôn mọc đòn ở lòng quên. À thầm á có chơi liệt chiêng chôl tè tạm mọc. Đậm bầy xoay anh dốt, nơi xa lạ xa nàm bởi bọt xa, để bàn bằng xoay tục. Nà mối, át má có trong tơ sai mì ta thoa, đòi khám mọc để xa lạp, đài mần miên bóng phá ôn sạch nhiệt đài. Hời át má, có bần to nị môn tam plơ chương phân nung, rồi hốt bàn bọt đòi vọt ni anh. Át má, có đừng đài tha, nơi mà đồng vọt ní á, xong bố bố ạ mần ưu nà. Cả là thầm à một công nơi vọt đồng bông á, xuất tài cầm nô cho anh khám áo. Đã kế xong lập cả là bì xa máy xong kìm. Xa lạ xa nàm khá. Miết đàm chơ bị khiên, có bàn bàn xó tốc một đò dọc ngay ní đài. Dục khá, mốc lê nhà thầm à mình bàn đê có miên đài. Miên tiền à tốt, miên tiền à thông, cực sọp ở hơi. Vì xua thầm à tha, mà tí ní thử ấy, cái lãnh ní á, mình tự tù lột tế với. Vì này dây hai, vì nóng khí sợi ở cơ tiền trả tiền khám mình. Vì rừng ní á, bà này dây tới, có mình miền này nà chưa đây. Nè khá kì tha, vì còn tài chế rừng sở máy sở máy, bần lại khám mình tay bần nâu. Bần tay xong ra bà thầm à, chỉ nè đại chú bà tố, khơi bà tố nâng phần này. Bà tù bây chế xong đầy ca tha, mình chứ, có mình bán đây. Mình dục mùi nữa, át thơm áp bán khơi tỏa nâng phần này tại mặt đoàn. Áp, vì họ chói cho chói lần. Rồi, có họ chô tự khăn nông phùm bán tư. Át thơm áp có mình hiên xôn đầm mọt đây tha. Áp nữa, vì họ mò bì nà. Hời, vì chì nẹ nà nụ tê. Khơi tại tha, sọ rồi bỏ vía, bà làng còn trường. Tại mơ mình khơi một lời. À rương áp thơm mục. Cả đạo ẩm bờ ẩm bọn. Đã xa này môn đã công ôm am cả đám đột. Vì miễn tăng bì bỏ ràn mòm lè. Hời, phía trở ấn. Mân ưu na đã riêng rộng biên môn đã công khám áo tiếng nũ. Về để bộ kê xa lạp tứ. Trở ấn tại tàu cáo chỉ khám mọi bìa. Đòi mình ách tư chấp cùng nợt bàn lời. Đời xa tại bà bà cắm. Đã bộ kê bàn sang một. Tùa giáng. Đôi chi tập bình chân. Cọt nắng. Chỉ cừu thơm mốc. Nơi nâng phùm tạ đều. Cọt nâng, đa tạ đạm bờ kê anh tê. Có tờ có sóp, đại xa lập. Rồi tờ rô dọc lanh khám mọi nút. Dốc mập xóm thua chìa. Môn đạm bờ lơ nẹ đất tây. Ở chứ xa lập chìa bà mần chìa chìa đàm. Ông bờ môn khám ấu. Chỉ khít tờ có xùm lập mần đồ sọp cho bạp. Khám biên cho bạp ai ná. Kê mọc bọt đón tiết tố. Nẹ đại đạm bờ kê nụ tê. Bố mình miền phó tàng cho bà lọt lại. Vì chìa ổng bờ phần ngọt ngực. Bết đáy ả thầm à thơ thực đoàn nốt. Còn mình nẹ ta khá. Bán áo vật thụ xạ xích đo ả thầm à dòng rạp cả bì khuôn phong đai. Hai mình khám mọi khá tiết nọ. Vì có bán một bạp. Ông bì thân nằm chìa bà rô kìa biệt tiết phong. Thân nằm khám mọi bạp ní á. Vì bố cài xạ xích khăn nà. Đã tới. Đừng tài cọp chỉ mùi chùm ngư tài mà đòn. Bà này dây bì rương bây cọp khám mọc nơi khẳng lệch phùm dân quanh. Cứ tha mình bạch dây tê. Bà này dây bì khám mọc vĩnh. Cứ mình khoa tê. Mình đừng thay dọc tờ nà ọ tê. Miên tiền khám mọc xa lạp bì xong kriếm. Khám mọc xa lạp tờ từng thường ngày. Khám mọc tài hóng. Khám mọc tròn cò. Khám mọc đã trớ sát khá khám hẹt gì. Khám mọc con khám ếng còn miền đài. Kê dô tự cọp nơi nâng bây nâng anh. Bộ ní á, vì lòng ra hờ nà. Cả nụ, nó bê đá thơm à nị môn tự xôn môn phát tiết tạm mộc. Nơi các bài phôm dương nâng. Tùm rộm tay bằng chọc cách. Thế ngay cậu bạo rô xìa tự hơi. Chùm lại ấy thế ngay nụ tiết xót. Mấy có sở tôm khó bị thô mặt đà. À thơm à chỉ mùi con dạy lột mà nẹ tiết. Chứ mùa xa mắn.
Asman vì chỉ không mình đại ủ xa nà. Bà vì tờ nà có việc tờ đài. Tỏ tay mà giang lưu tê. Cứ viết khá lạch khám hỏi tay mà đong. Anh nút, cũng ói tờ lưu ấy thật lẹ bằng tích. Có việc thật khám hỏi lòng việc đài. Nơi có bài vì dù chú tớ. Chóng nhẹ mà đong đài. Mong, bà hãy buồn lần nghếch. Atma nâng Asman có bán đa cắt mà đông bà rây khám hỏi nâng. Bà thà phá lưu tờ vót có trừ chlòng cắt mà đông bà rây nâng đài. Khá nạp bê đại Atma nâng xê. Công bông tệ đá nô. Sắp tay Asman vì luôn mọt thà. Lục bông, cả ná đốt chỉ lưu xùm lên mà lưu xây bằng bê con. Lục bông lưu đôi cả ná ớt. Ớt lưu tê. Đã ở toàn Atma mau. Tạm bật tử, Atma có bàn lưu đai. Tại Atma, mình chọn để dây tê. Bà rốt đừng thả, còn xê việc khai khám mọi nà. Tại, đi dây đừng tại việc phây rốt cho Atma mình khan lời. Mà lo hỡi, bán chi Atma thua mình đừng thua mình lưu. Bằng đai dần nà oi tệ lươn, oi tệ bàn chạp một đòi vọt. Bồn tái, mình đúc kết mình đôi khám mọi kết ở nà. Bộ khám mọi nút, vươn lên lồn lột tiền thường ngày đầy mà đoàn. Mình đủ sợi, xe liệt xa rộng, bỏ bình tống, biết áp ca bỏ khiêu, bày cốn đa trình bị khăn ông bày nụ. Tiền đầy cốn rồi bỏ niếng, dùng mình bỏ mặt xo. Nhồm mơ nhồm, nhồm sợi, nhồm mình chơi mò bì nà đa năng. Hay cốn gạt ấy bàn chỉ dùng khăn mà lè. Con khuyên thì đăng ở nhóm. Phim nút, nhưng sợi mình đã nụ có tốt bình thà. Chà lục ơ, con cần ná mất đăng cát ấy nụ tê. Dùng mình bỏng bạc xó. Khuôn, có cái đau mình bỏng bạc tiết. Cái đau khuôn tăng bị dục mộng mà lè. Đã thân nằm ở quầy cò mình trời đai. Lục ơ sốt, có bàn tốt tờ bình thà. Hãy chọc đầy nhóm á, mình nợ phát tia tê ấy. Bán mình chùn con từ bên chẳng. Tốt ôi con cái đài khuôn bạp nâng mình lo nó tê nè. Cần á, lúc ơ. Cần á khám yên bắt đầy khám yên xây ấy nâng kênh tê. À bắt đầy cho mà xuyết nâng á. Vì lùi cái bọt khá nhộm rồi tôi tạm xây nơi xong rộng bạn hơi. Biết tớ, tăng bị con mình toàn cợt mộng mà lê. Anh ní, chắc cài sốt tèm đoàn lúc ơ. Phim nú, Asman có lọn mọt phim. Chốt quát miền đại phía lôi ấy, ai con ớt bóng xa rây. Niếng, có tóc vinh tiền kèo phần này cỏ hồn đồ chìm. Ôi xa ấy, vì rốt dọc tại bà hà dốc năng. Vì tờ nơi chỉ mùi xa rây vì rủ nơi xa rùa mình kết bà bôn con khuyên ấy xì nơi ai phía phong năng. Còn tại đi dây cho phim. Tí ruộng, đài nơi nâng đầy rồi bỏ niếng. Có chắp đam dung mùi tùm hừng tại mặt đòn. Bà tụ bê chì niếng chì mặt đáy. Răng luôn dàng nà có mình bỏng bạch đài. Lúc đòi dung khlăng bê tứ. Có dung mình bỏng bạch. Luôn dàng nà có mình bạch dung. Niếng chì mặt đáy. Có lơ côn bọc. Tục tư nâng đầy lưu sâu tại phù. Bài các bà thli khô trên một cái hồ chìm ôi gọc lạ bình chẳng đầy. Slap bát khăn ông kìa nụ tờ. Rồng bệnh nụ. Nhiêng chìa mặt đài khơi anh con slap bạp ní. Nhiêng có sẵn dung môi tùm hân. Cầm bông tay dung. Có sẵn tay sợi. Dung sợi đôi mình đôi chút lọp sợ tệ. Đòi dung khăn bế. Tức phần này đã sẵn tranh bị phần này dạ bỏ niếng. Có khai tư chỉ chiếm. Hồ vào. Đôi chỉ tực. Phần này dạ bỏ niếng. Thế ta cho một đỏ đàm trung. Liên tranh đồng cớ, tam bà lọ hồn phânê tràn sân thức. Vì thế lẽ cho vi bình đầy. Ấn đạt rồi bỏ niêng quá nhá. Về anh nà, rồi hốt đòi ốt đầy à nó. Mình đài khờ anh tê lục ơi. Không mọi lộn tiếng ngày trái bạp ni. Đầy rồi bỏ niêng, đỗ về anh. Lục xong đầy một căn à xa mạnh dứt dứt. Xa mạnh, khờ anh sro, tôn trường cung. Lịch nôm đã khào. Trong đá có đá mình cả ớt. Trong rốt có rốt mình ruột.
đuôn sân lọc phình từ lỡ đầy khi nông kìa nụ tư. Đó là khởi hạt ca mình sử dụng Atama có chập sốt thò cả ra này bây chọc lùng phát phát xong đời từ căn bây khả mọi nụ. Nếng có ổn đồ ra thiên bạch khi nông kìa nụ tư. Rồi Atama có sai nhà xa măn từ lọc mà vọt vinh. Rồi có sốt môn rộng đọc rồi bìa. Sao tức chiên cả lạc hà nó bàn việc bàn thu sẵn ràng mà vinh. Mọi nế vì chóng mà dốc vào lưng Asman từ nơi cho mùi bia. Bạn chỉ biết một hành ở khơi mục cho bà bạp này. Tạm bật tớ rừng ra cư việc bạp này. Nếng mọi nút cho mùi niên cả văn. Nếng mình bật đấy chỉ nẹ rộng xí cặp chớ lụ. Mình bật tết chọp nâng chương phân nông nâng anh. Lúc đó rộng xí mình bán bật đấy có bài cầm đất mình xảy có bọt chất bà bôn côn. Vích bằng vích rốt tàm sợi thông minh bạc tư. Túc ở niên cổ văn nợp tiệc tôm sợ lực thân áo tay mẹ anh. Đại miên bố thông chất cực khai từ hơi. Cảoi bè đại bạc đấy chạy trình tư. Niên ta anh tại đây dùng nực đây rồi giúp. Tức bà này đã bỏ niên hô chô khăn ai. Hô khăn bế sơ tiệc xó ọ bì khuôn. Niên tôi chất nâng viên sàn à niên bạc đón. Trong thể tròn co nâng sở sọ phía tìa xâm lập khá luôn nô tê. Bần tài niếng, anh ất côn, đại màn toàn bàn khơi bần lưu bè tết nở lai. Nơi dục muối, chi dục chân cõi nơi chỉ vật rỡ bỏ niêng. Niếng, bàn lưu xâm lên cô thuyê phía tìa rỡ bỏ niêng. Cảo anh, bạc thuyê ấy bòn mà tích mô ôn. Bọn đừng khó hơi ôn ơi. Tạm bật sợi chân rãi nua, niếng, bọc giọt lùi bọn tê. Nhiếng mình xa mò nâng bọn lai. Miền tài bà bốn bọn mà nẹ tê. Đãi xa mò trọng nâng bọn bật bà gót. Bọn đừng khó hơi ôn. Bạc thuy ở bọn bọn tích mò. Bọn xông tô. Cả văn còn tại ban lư xông đầy luông lôn. Rồi bọc đầy niềng bạp ní. Na mùi đời cả đầy nực rồi lực đầy phong nú. Nhiếng có sưu vững tự bạc thuy ở đây đòi mình bàn kết bìa với tràn lại. Chuy phong cờ văn sạch mùi tùm hứng rồi hốt plot xong lên. Chuách sạch khla mùi cấp bá thông chinh sạch tình từ tiên. Phnệch vía là anh cờ hòm đồ chim. Tụ họ tự khăm trong cân chân co rồi bỏ cờ văn. Thế lẽ các bà đạch tự lựa đầy bàn chim chuách sạch mùi rồng bịch. Người xó tệ đoan khốn đã chất cực khai, đã rê cho rê lãng, nơi nâng mọt thuyê bà tiền bỏ niêng. Rùm bệnh nụ, bà rê khá nụ, vì có họ tập đùa khốn, khám xì khám miên tra bà này bằng tích lời. Tại, trong lại thà, sát khá nụ, mình mình bán xì niêng cả văn lời. Vì khám hạch xì tại tiền rũ, nơi khốn bà tiền bỏ niêng tại bọn nọ. Đại thua ở niêng, sạp bật bà này mình chất. Nhưng anh nói ở thôm chỉ tìm bằng phút. Tùm rộm tại nẹ sọc đăng thà niêng sạp. Sa sọp sơ tại xoay rồi lùi. Thông khẩn tờ hơi. Đời sạp tè rộ bỏ niếng. Nơi chẳng ai bị kê bê. Bông sơ miến bông bông ôn nẹ phô mày ná. Bàn tờ chlòng cắt đông bọn nụ nà. Cảoi hẹt cả nụ. A cha nơi khăn phôm có riêp chom bình cho. Niêng nơi nâng bây khá mọi thằng lệch phôm tơ. Bông tài đời xa tay bà lưng khám mô chì khám mô tay hòn. Nâng chìa bà lưng khám mô đà miên cầm hân. Cái xa hơn nà. Niêng chênh lộn bánh lái nẹp hôm. Nẹp đầm nà mình thả dục mình thả thằng ngày nụ tê. Tạm bật tử đây rồi bó niêng mình bàn. Tại cái bọt chật niêng nụ tê. Cứ đời xa tay xa rây xa này nụ. Bán bằng bẹ tà bì. Chị thầm mộp là bây chung mô mà nẹp. Rồi chăm nằm bọn nụ. Ở thua xa này xa rì ca lần thóng đã vào đây rồi bỏ cổ văn. Rồi hốt vông viên xa mà ở đây phát bồn cốn đã nơi cổ tồn cầm sọt. Mình dù bồn mán có bán lịch lưu đồng nâng tha vào đây rồi bỏ cổ văn xa lập đòi mạnh đăng mù là hẹt. Đòi khăn nông dọc hiếp cú ôi dòng về. Trong này ở xa này nú có bán lịch lưu đồng nâng tha xa lập đôi khní. Hai co mình miền nẹ nà mẹ đăng tê tha. Bộ kê xa lập đòi xa mùa là hai đòi vầy nụ tê. Biên nẹ khá, kế ba này dễ to khi nè mọc tha. Bắt đây rồi bỏ cổ văn nâng xa rây xa náy.
slap đôi xa tại cờ quán tám thực cách bóng bạc coi slap tiếng pin nè tại giang ná vì con ta chỉ bị cho cha mà làm tại bên nó đôi xa tại bờ lưng khăm mồi rồi bỏ niếng miên cùng hơn khăng chỉ mùi nương phải đây để bọt chật niềng cả lòng bên lại bị xâm nạ bờ lưng khăm mồi rồi bỏ niềng xa hai bề đại chỉ hết thua ơi nè sốc phum khai rồi à sừng cục cục kia rồi hốt đỏ thân á mình hiên trên bịp tè đỏ khai bế nè phum của bạn tự ẩn chơi kru khám oi oi mực bò bằng cột kẹt một sừng cọt bị nhìn đã bò niếng nữ nừng phân nô ni anh từ bàn sáng ngắt mùa rìa thông ni mình đừng thà chỉ cạt hạt phê đá quấy bàn chia bởi lưng khám oi rồi bò niếng bọn đa khluôn oi ở thầm à nâng à xa mắn bàn khơi nhàng thằng ai chạy bàm ni tê ní bà hai chỉ mì mình nô ai ná tự đọ bằng cô nô chanh bì các bà đồng nê khám oi nô hơi bạn chỉ điếng ai ngớp từ lọc mà quên bạn. Còn một, Atma của bạn thuốc bốn bình chôn của xóa đo niêng. Đắp bây ở niêng chạp bạn từ chạp chết chạp cầm nạn nợ phục thamay. Hai, bà lần vị nhiên khám hỏi cho bọn niêng. Có lý bắt chạp tăng bì bê nụ tơ. Nẹ phốm, có rô nơi xô cột đông Romania chạp tăng bì bê nụ một. Đòi lỡ, sạp tại lịch lưu đồng nâng tha miên bì khla chính bọc ốc lục phùm tiệt hai phùm sọc dưỡng miền rừng mình chụp xo ở bì rừng mũi chỗ rừng mũi khả nạ bếl đái lực ở sốt cầm bông tại miền sông đầy cà nút sắp tay ông xe mai nâng ông gión có ban bằng đài khả một đòi vọt là môn rít qua tiếng pi của chập đàm thôi kia rồi ạ kịch bọn này bắt chấm búa lục ơi khăn ông kia nụ tơ mơ nhôm hơi nhôm một bì nà từ nà đáy ban một đòi vọt anh chân nhôm khăn nà lục ơi khăn ná một bì tè xâm đài một vọt nâng tay mà đoan đâm bấy chuộp lục ơi hơi nhôm một vọt chuộp ở thma mình cả ấy đáy lục ơi ơi nờ phùm sọc dương ấy lỡ miên bì khla thuộc bạp nẹ phùm nà bị xâm lập mà nụ ổ cho nẹ nà mọc hơi nẹ cặp ổ đốt chúng vụ kế sân tài chụp bà cọp rợ bò nê tiết bà kê khlạch nâng mình hiền làng phân nông nụ tê à thầm á có bàn lư đầm nắng đi là hiền đài xâm ảnh ơi anh nên nẹ phùm dừng nà phùm ní hạ bầy đôi chị trời bọn đà xá nẹ nà có mặt đằng bạn chỉ cắt rừng mình chạy chọc anh chân. Cần nào lúc ư khi nhóm bà rộng nà chứ bị xe khmênh tại mà đoàn khai cửa anh ta vì chênh tôi lên nơi kháng cửa phùm tê khi nhóm ta anh ta bà bọc bà đại rồi bỏ bộ kê chỉ nhói nhói à rừng khmênh khmang nâng mẹn hả nhóm nhóm mời chùi đà tường nẹ phùm phong phìm nút ông Sman quát có bàn ổ tiền làng tha tạm bất tử cả nà nâng dọn mọi thằng anh đi cứ chọn ai lục ơ chui côn cu dọc thằng anh lo xâm rạp trình đầm ná làng phânung đầm bay bà mạnh bì khla đầm bay đại xa sọc sọ vạt đập hiệp chún bong bà ôn nẹ sọc dương lục ơ đầm bong bộ cả nà kịch tha nâng làng phânung chỉ mùi nâng khmênh khmênh bị bê nẹ tiết nữ sợ khẳng cỏi nì anh bố tha thằng ngày sau này bộ bê bởi xa biến đằng thom thoi mà hát rớt lúc ấy lúc con cô mua giờ bỏ thông rồi lúc còn miền xong đầy ca tha sau đó bộ nhôm ai trình đồng nào tới bàn bố viết cho thằng ngày lọ nóm chốt nóm chây tật lọc màu bình bàn bồn tái Atma xông bỏ đàm rừng môi chỗ bộ nhôm thằng ọc ní trời từ lọc màu vinh ở bàn muốn thằng ngày bà chẳng bình bồn mây ở đạch nặng tay mà đòn bà thà bị nhìn bà khá vì nâng miên mà thật cần thuê đòn nơi thằng ngày nụ đòi vì ách vì bà hà nhộm bàn cổ bêl đi dây tài bồn nế lúc ấy còn lục dọc rồi bỏ vây mì giang bị khăn ông thong giếm rồi có hỏi cho ai ông xa mạnh nâng ông giòn nì nhộm rồi bỏ ní dọc tục cả bị khôn tờ vì nâng chùi nhôm tầng phí ôi rút phốt bị khôn thân nạ bàn tạm bật tớ
tam bất tử vì chỉ cột khmom đại nẹt sạch trắng đại ả say nơi nương bảy phnom bàn nhong một bậc kênh lộ túc cron chia được bỏ cả bị khôn muốn thứ ngày trình đồng nở nhôm nương khmui khmui một vọt một chả mà tham à sốt muốn pro prom tự muốn ai tâm bồi ở mẹ rom lo bậc cả ní mình men miên trầm tại kia ni tê cả vì sự máy bồ rán môn pê để trình cho bằng lột mê tốp tay tay nị môn bè xong mốc bỏ bùm tực môn ỏi đôi tê kia nâng đâm bầy nòm chốt nòm cháy trở lóp một mê tục phùm vinh ông Smaan nâng ông John cứ lúc đây tới từ tôi cứ không mong đại lục ở nước dục một tục hơi có cổ rụp lý lúc ở trở lọp một tèo vinh tư cô cổ rụp bay nẹ phốm bắt sân tè rõ dục hơi có mình miên nẹ ná hiến cho một to tăng chỉ mùi bì khla nụ đài bụi bụi kế khla chặt khla nụ khăm xâm lạp ông John có bắt đam hơi phải đam tiệt thà nếu bên này bụi gọt lăng phân nông bảo mạnh bệ khá hát bóng bảo ôn nẻ phụng đạch khát mình ở trên bếp tế nếu bê giúp bảo lộp đồ tê bà tú bê chỉ mê rương ở bấy cát lăng gọt đôi đập bê chìa viếng rương cát lăng mình xuôn mình dù bình mãn thế ngay để bụi kê rong chăm của bà mặc đòn ông Smaan ông Gión ní côi cướn cọp nâng sáu bán đa từ vọt ao lục ấu bọc bồng tự môn ai xôm nhôm tiếng ọc ní chốt chạy cực hiệu được cách na nâng cầm ai miền bộ ảm đồ ai na bóng dư dì chì vật bàn lai xa thuốc bình chọc cách tay bọn nế bố kê cực trinh đầm nà xôm đa từ phân nông đồng rạch phìm đầm nà bì nì cọp nâng nì cơn ai nè huynh tam bất tử bộ kê từng pin nẹt nưng mình men chỉ nẹt khla hàn hiền bồi dốt chỉ môi giặt khla ai nô tê còn tệ lư thà khla khla nưng bộ kê phây sừng tệ lịch nôm đã khao tờ hơi phần tài thà bộ kê bộ cái uốt uốt thà mình khla tê trầm tè sầm bật khla ai nưng chờ một phần này hơi ba bộ cái vĩnh mà lót cho ba chữ bạ mục một chỉ mình khàn lai nam môi ổng giòn đai chỉ mê phốm có chỉ nẹ bọ bồ tiết phố kê có mần hiền bọ cạch nô đai trẻ tầm mô chỉ môi kê tớ cái anh chọp chú mô chỉ nẹ khla hàn bọ chạm phốm nâng kê phố kê chánh đâm nạ đòi thma chơn đòi mẹ miếng bọ đạp tật đòi cầm phương bruyn sna spi chọp nâng khluôn đọ bọ phố kê chung bố xong bà rẹ tiếng ổn nâng xuất sân tại trực bàn ông Smaan có đà công rủi rõ hơi vì xuất tại miến bất sát tập hiệp khổng ca xâm lập bố ác với nhiên bàn tại giang ná có hà mần ôi kết sức đầy bảo mạt nâng đi dây bà đẹp đà đạch khát bố vì ai nôn bậc nữ bảo nô là cọ nà mối kết lạng bàn vì liền nút chỉ rõ đời bằng mê đáy khuất hành bần tài hạ chùm lại ngay nụ đáy mê sẽ tùm tờ trẻ lưu lòng chỉ mùi nâng cho tờ trẻ bộ mộc xò xìa xò xìa bà nâng sạch tờ trẻ sắp lọ nà đại ông nói Paul đói bộ quạt tình ọc nìa khăn ca thuốc đồng nà lũ đào chô bầy riêng trẻ bần tích ông Smaan quạt cậu bàn bà tè khơi đám sở lại mùi đám thông tùm nông ai thuê chìa còn lành dòng rạ bàn phìm nút ông Smaan quạt miên bà xa tha dụng nía bộ dưỡng xâm rạ nơi tì ni hơi xâm rạ vô cầm lăng sân tư chăm sái chăm bần to đồng nà ở tầm mục tiên mới cọp cõi cư nâng sáu bộ khmôi anh nơi khmênh khmênh chăng ạ
mơ chui riêp chóng thuê thân ớ nơi nâng đám xa lại đi tơ. Thuốc ếch bộ bình tĩnh, đâm bầy cả bia sát xa hấu, vì một vị bà hà dương. Nước bê đầy dương đầy lụa. Thà tại bọn nế, phúc kê tiếng bốn nẹ cọp để nhạo rụt rè mà ní mà ní nhọp đầy nhọp chương. Cặp con chớ, riêp chóng xài xâm rạp thuê chị thân ớ. Trong này ai ông John ai này vĩnh, cốt của bạn riêp chóng chấm ân một hộp à hà. Tốt ở mình mình hôm cởi bề để bộ kế thuở cả nghề rủi rõ. Này dây bị cọp nâng cơn vinh, bộ kế thằng pin nẹ mừng sơ chị ban chui thuở cả ai nụ tê. Đã hẹt tha các bạn bộ về thông bê. Đã dùng tới các bạn bộ nâng sân tay mà rủi phong. Này hỡi, lứt tập hò ra thân nằm mừng sổ bằng mừng sổ vào xa. Xong xay tới bộ nâng, cả tiệc tập phong gồm đăng. Này dây lên tê, bộ kê còn thể đọc các bạn bộ tay bởi nó. Khả nạ bê đã bộ kê cầm bông tại riêp tròn xài nút, có sắp tại miên khăn chung ngươi trái kho cầm bông, sát chụp ăn, rồi sát một bà năng chờ mò rồi bỏ bộ kê, thông khăn lặng phía. Chung ngươi nè, cướn luôn mọt, chung ngươi mẹn ta, cọp có luôn mọt đây. Phìm nút, bố kê sẽ lại xua từ căn ông John đầy cầm bông tay chấm ăn hốp nơi càng cọng. Chồi nà ông, chắc ăn nữ. Chồng cô bùa cổ hai ông ơi, khuyên đó lại, đời chẳng ai mà ngài hỡi. Hãy thuê cả bình mùi thằng ngày bình tiết, mình toàn bàn hốp bài phóng. Chắc chắn hai, tâm rộn tập bố anh bằng hơi càng nghe rủi rõ cả ná, mà hốp có bị chắn đây. Cốt này dây phóng sạch phóng, cả vì các bạn hồ chật phong. Phim nút, nếch coi cả loàn mọt đại thà. Dì, bì nẹ nì, thôi cá mình sơ bồn màn tế. Đò rương xí, nực khơi môn kế, cực khỉa mong á. Anh khai chạp bê chấn, xí mình toàn bì nẹ nâng tế. Sáu, con thịt lưu bạp nì, cốt cò, mình mọt mình cò vầy nâng kế tế. Cốt con thịt sơ tích tích cả vì các bạn. Đôi giọt đáy rồi bỏ cột không bằng tròn xài từ những con chơ, giáng, mồm, bằng giang ná, ấy bàn chạp rụi rồi, hơi càng nghiêng một ngày lịch. Rụi an, nâng chạp bàn xong ra hốt bài là nghề chẳng ọc nìa. Cô lịch, tôi mơ ông xe mạnh anh em vĩnh, cột nếu mình xin nghiêm nụ tê. Cột đà mơ phùng mà xa nơi chật chật ní, đâm bây thần ní ấy bàn tha nơi tì ní. Mình sổ bà tập hiệp cực cực xâm rạp xa mà chắc đài mộc chì mùi cột. Cột sốt bà lây đài cột riêng chết to bì ở bọc rồi bọc cột. Rồi cò dọc cầm báo giúp một cuộc thua chia sẻ nhà chân cậy nơi nâng đàm chơi các bài nu. Đậm bầy cà bì khám mọc bì bây xa nơi bê rệt trầy. Nơi bê giúp á, dương mơ mình khơi nụ tê. Rừng ở vấy, có ai cạt lạc bàn đài. Dạng nà dạng ná, dưới cua tay bằng con ca bằng bà giá đại bàn cấp bố tạm đại ai thuê tự bàn. Chân hơi, chồng một mùi khmui. Ông John có sợi bằng chạy rạp thà mà hộp bàn chân hơi. Sao anh mà hộp bài? Chăm hộp cho ai đó, chăm kết tiết. Tỏ, bộ dương, mà hộp chân hơi. Khiến nè, bộ kê mà nè. Tông biết bài đôi chỉ chẳng anh nè. Chỉ bị xét, đi cóp nâng để cơ nâng tay mà đòn. Hộp mùi mùi tơ dùm lanh. Phải giặt uống nè. Khi mình lại nà kê đàn ông tê. Phải nhập tên nè. Mình phải nhập tên nè. Ông có thơm hộp chẳng anh bây nâng nè. Cướn, nơi dây tiếng uôn uôn tiếng miệng bài nơi khăn mọt. Lúc đó bê bài nâng nghị rút. Mê có ngồi ngật là mồm. Bố kê cử nông khí lăng xâm rạc lưu thân nơ đàm xa lại ở tư. Môn bê xâm rạc, ông xâm anh có tiên trong bàn mùi đông tốt. Cách riêng chia sạch đầm rầy, dọc một sốt môn à cống, mùi xân tù rụi cậu bỏ tùm lẹ tư nâng đầy. Phìm nú, rụt trong bàn nú, có khai tư chỉ cô nông rầy mùi cậu bà tốt, chốt bỏ con tùy rồi vạch rồi vạch. Dục ní, chùi mơ phơi ở phong à cốt. Nị dây tài bồn nế, quát, co dòng rán lụ tư. Đôi xa tại ọc cầm làng bế, bố kê tình ọc khní còn nông khní dòng rán lụng lụa,
không bay on tất cả ở tư. Mình dù buồn mán, thế ngay thầm mây cậu bàn châu mực đòl. Phụ hơi, cậu rõ làng. Bởi nhập thuộc đồng nào tầm mục tiết. Dưỡng, miền bề mình trả nụ tê. Tỏ, bởi nhập làng. Xâm lên ní, dưỡng sko thà chia xâm lên rồi bỏ ông John. Cậu khní, cậu rõ tệ bàn lư xâm lên rồi bỏ ông John phim. Bố kê có bởi nhập ngược riêng chom. Rồi bỏ dàng lươn tạm để ai thuê tự bàn. Thầy cho xe máy tớ nà hỡi. Nhưng có đằng đá ông. Và hai cột nhẹ môn bộ kinh nhóm hơi. Cột đài các bài mà đông đông nâng tệ đắng ông. Còn tài này dây chọp liếm. Sắp tạo một xe máy. Cột đài trên bị khăn ông bây. Đời khăn ông đài miền căn xong bọc không ông tròn. Bị bầy phật. Đài xong đài một căn bộ dương. Nhẹ hỡi ấy. Nè, vô tờ trái khí này cháy tư. Còn đừng trọc gặp bè bực. Nghi tiếng bốn. Còn thầy khơi ông xe mạnh hốt ai phliêm. Bố kê mẹ khóa cò đã khí này. Chắc ảnh nào ông ơi. Tức bỏ việc bà em ở cha. Vì sao thầy mà đoàn. Kẹp chỉ mùi tức đau ôn tiết. Mình ở chia rốt nè. Chọp mọt thầy mà đoàn hỡi. Mơ bởi nhạp tờ, ăn bằng to đầm nào tờ mốc tiên. Phim nú, cướn cả luận mọt thà, tỏ bộ dương bởi nhạp tờ. Dương, trời chỗ bây trời tiết. Phía cây cho bỏ bộ dương, mình toàn bàn xong rạch nhỏ lời. Cảo bì bình chọc à hà bê bật, đốt chân anh bị xa rụi rồi hơi cả ná. Ông xâm anh, ông gión, nâng nê dương tỉnh bùn nẹ tiết. Có bằng to đầm nào, chốt được không bây trời bạc tư. Khả nạ bê đại bố kê cầm bông tạc đá. Cô có luôn mọt thà. Dành chẳng. Ông giúp mới nhé. Ông kênh lụt xô lọt. Nhưng với nhé. Kênh mà lụt xô ông ơi. Trẻ thầy vô sọc khơi thà. Mìa mà lụt xô mà nẻ. Móc bọt đầy ở cho mọt đầy. Bọn tài khi nông vô sọc nữa. Nhiếng mình bàn ở trong khơi mục là bỏ niếng lô tê. Mình đang thân niếng chứ nè nào ở bà cọt. Nè, ai nhạc bà bôn anh thì đăng. Nì cọp, luôn mốt chỉ mùi nâng xùm lên xoay tích tích. Xùm lánh, bà bôn tớ hỏi, nè nào mình nâng rõ lực. Bốn tay trong chú bà nà thà. Niếng, mình mèn chìa bà bôn trong tê. Rút tha, niếng mơ tớ nơi khmây nhỏ lại. Ông gión có bàn luôn mọt thà. Hãy chúc mùi anh miền dây chạy lòng cho mùi niềng ớt giúp mình nâng. Khi mọt bàn chạy tọp cho mùi niềng quanh tế ông. Bố hạ bây đôi chi miền cầm lặng ở bây mà giáng. Mốc bằng ạ bằng bông cò rồi bỏ khi nhóm chất chân. Mình ao này dây sẽ đầy tọp niềng bàn xó. Lọ hơn chẳng. Vì bố hạ chìa bà lần bì khá. Đã vì chọn lục buông tạo để dạ ca yêu sọp này hơi. ព្រោះព្រលឹងខ្មោចដែលនៅសន្តិដ្ឋក្នុងខ្លួនរបស់ពួកនេះសុទ្ធតែព្រលឹងខ្មោចព្រាយដែលវាបានសម្លាប់នឹងឯងមិនអីទេកុំគិតច្រើនពេកតែហេតុថាគាត់ដើរយូរហើយមិនទាន់មានតម្រុយអ្វីឲ្យច្បាស់លាស់នៅឡើយវាជាសម្បុករបស់ព្រីខ្លាឬក៏អត់អ៊ំបានលើសំឡេងអីអត់អ៊ំ វាដូចជាសំឡេងទឹកធ្លាក់ពីលើភ្នំក្រនតែពួកគេបានមកដល់ម្ដងម្ដងនេះភ្លាមគេមានអារម្មណ៍ថាត្រជាក់ត្រជាក់ដែលមានសំណើមពីទឹកធ្លាក់នេះឯងភ្លាមនោះសៅក៏ពោលឡើងថាអ៊ំខ្ញុំសុំទៅដងទឹកហូបបន្តិចព្រោះទឹកដែលនៅក្នុងពីដងរបស់ខ្ញុំអស់បាត់ទៅហើយចុះទៅក្មួយតែប្រយ័ត្នប្រយែងផង សៅមិនទាន់តែនឹងបោះជំហានជើងចេញផង ក៏ស្រាប់តែលេចចេញនៅសត្វខ្លាពីរក្បាលធំធំធាត់ធាត់ឲ្យឡើងរលើប ដោយមិនខ្វះអាហារស៊ីឡើយ វាដើរទន្ទឹមគ្នា ចុះមកផឹកទឹកនៅទឹកជ្រោះនេះឯង គ្រាន់តែឃើញភ្លាម ពួកគេក៏ប្រញាប់នាំគ្នាពួន ដើម្បីកុំឲ្យសត្វខ្លានោះបានឃើញ ông smile nhưng ông yawn chào cô sai phụ nữ bưng sầm lưng mơ sát khla nô mình bịch phụ nữ lại
Bánh ớt ôm Sáu, đi dây sập sập Công toàn Ông xe máy Lức đây bằng hàng chia sẻ nhà ở rộng trăm Tha công toàn nói bánh Công bánh bộ vị ấy Vì còn ta chia sát khá thoa mặt đà tại bọn nó Vì mình mẹn chìa bì khá nụ tê Phim nụ Sát khá tiếng bì các bà nụ Hạ bàn sông khăn đăng tha Mìa mà nụ nơi các bài nụ Phim nụ Sát khá mùi các bà Bán ngược các bà làng Rồi có rể cho làng Mờ mục sở nhà Bà hẹl Chị viết đăng dập hiệp ca mình sơ sử dụng Vì có ngược các bà bò cho từ khăn bà Bắt sở mò chân tư Dụp ní Chương dùm ra nơi tin đi hơi Dụm này bà gọt chìa miền bì khá cho một phần tức chủ này chạy chìa mình khán lời Bù sát khá Vì ta anh ta đã tạm phá đầy khí khí về thật lọc đà Dụm này Bộ dương mình thua thân ở tiết tê Đòi dương riêng trong tròn ổng rấn chùm đồ huynh Đòi ổng rấn rồi bỏ bộ dương mình nẹ mình nẹ Đâm rớ ở tròn sai của bộ phát bị đầy Đâm bầy cà bía Cránh miền sát xa hà huy bà hà Chỉ mùi khi nhìn đi phong đá Ông John gọt bàn phát đàm thà Cầm ao tròn ổng rấn Để các bá tự càng tự khẽ ở xo Phần tái Gọt mình bàn phát bì mù là hẹn nụ tê Vụ khí nhóm Có mình bàn xu nôm đánh đo là vầy tràn đai Vụ kết thà vì mình ấy nụ tê Còn tài rương cho ổng rấn đế nụ Cô lệch một mơ ông xa mạnh anh ấy vĩnh Gọt ớt miên một cò ấy tê Cọt nơi tại thường một nhâm nhâm thò mặt đá Hạ bệnh đôi chỉ cọt bạn đang nở rương ắt công băng ở vầy mối Tại cọt mình trong địa dây Phụ khách bộ khnhóm khách có thả bàn Hai Công thực kết tràn Rịp trong còn lại đếch ở sạch bạch Tiếm bánh bì khá nở dụp ni Mình dù bồn mán Sbay rịt trầy cơ bàn cho một rộng đọc Bày tiếng mũl Ôi bộ bình tự đòi phiếp mà ngồi ngật Tại thà, vụ khá nhóm, mình bán bắn đòi khá luôn ôi sẽ bày rệt trấy cho một cọp nâng đọc nụ tê. Bố, vì chỉ dục đọc đài của cốc, khá nông ca tam bảo mạnh bì khá. Nè, bộ dương, bán lưu xùm lên ớt nâng. Xùm rập trường rồi bỏ sạch bấy, đã chôn sạch chơ đè ngọp. Sáu, luôn một thà, ấy có mình lưu. Lưu cho bà thiệt phong Cô gọp nâng cướn Trêm cầm phương rùi chết sạch Căn cà đạp khổng đầy yàng móm Áo tẻ khơn bì khá bằng hành khốn Bộ kế vẫn tục lời Mèn Đốt chì ca kết tục mèn Sát khá pram pram môi kà bà Đà bần tỏ con tối khí nế Xóm đau một phật tật chỗ ní anh Bần tái Miến sát khá bì kà bà Vì miễn bình lưu phương bì nơi trong con đá các bà rồi bỏ về Đại dương ai xong có bàn dành cho bà thà À bì các bà nắng Cứ chìa bì khá Phìm nốt Ông xa mang có để dây tạch tạch thà Thìm khuôn khmôi Bộ vế chật một đòn hơi Nơi khả nạ bê đài Còi cọp nâng cơn sáu Công bóng tệ căn cầm phương đồng rong xóm đau tờ bì khá nốt Sắp tệ bộ quát nơi xin nghiêm trăng Hạ bây đôi chì bộ quát Trời muốn xôn đom ở vầy mì giang Đại bọn đào ở chất bộ quát Phật xô lăng căng thua vầy mần cao ớt Nơi ổng côi chứng ọ Trong ho mọt đôi rụt chùm lạ đôi chân này Khởi nhạt cả bạp ní Ông xóm anh quát đằng hơi thà Tạm bật bộ kê tiếng buồn nẹ Trước bàn bì khá sốt xuân đom chất rồi bỏ bộ kê bàn tờ hơi Bộ ní Vì bộ kê nà Mình đủ thoa mặt đá Túp tốt chùm bùi viên mình bàn nụ tê Đời lấy Ông xa mai nâng ổng giòn Có tiền bì nế Mình bàn trời xuân đom rồi bỏ bộ ní lời Đời xa bộ có tiền bì nế Miền xa mặt đầy rừng mòm Nà mối Cốt của chế bàn lấy mùi chùm nôn Để ai ca bì khá luôn bàn phong đài John, rụi rò hai nữ Ông John, quát ngũ các ba đổi tực mục mòm Để ai bằng chạy bàn thà Quát, thêm khuôn rùi chỉ sạch đâm bậy bàn bộ bia
đời khơi ảo cả lõ. Khá nạ bế đẹp bụi bì khá, vì công bông tại phật tực mình bàn đần khuôn chi môn nú. Ông xa mai nâng ông gión, có bàn bánh dòng đài từ lờ bì khá, nú pram pram bùi cớp chọp chọp khá. Khá, có chóm chướng, khá có chóm chân chùm ni. Khá tiết, có chóm cần tôi bài chìm hộp mình đây. Hai cọp cầm phương trong còi rồi bỏ ông xa mái. Bán bánh tùm lù trong con đà các bá rồi bỏ bì khá mùi các bà. Bài phương, phương bình bây đu ngọp thẻ chô không tực chủ nụ bắt tờ. Trong này ai à sát khá bà xanh tiết. Bạn trầm tệ thuở ở bộ ví rồi bù tài bọn nó. Hai ví có rốt bỏ chô không bây bắt ở tờ. Phương nụ đái coi cọp cư nâng sao sắp tại phía khuôn của nhang đôi khi mọi bạn bị thế này. Cả đây ông cả đây ông bánh mấy nhé nhóm khơi sạch khá nào ông à lời viên tên nào hỡi ông gión tọp ờ mà các bạn nữa vì thật lẽ cho chú ngọt bạn hỡi so bỏ màn các bạn tiết bỏ cho bây ở hỡi vụ ní vì mình tục ở dưỡng đà sử dụng bây đi tê. Chẳng mơ tơ, viết nâng ta lọc mà xong sạc dương vinh chìa mình khan. Ông xe mãnh có ban này dây đại thà. Ông bánh mình bộ ánh, trời bì khá sẵn đòm. Anh chẳng hỏi, ban chìa mình đừng rương ấy bạp đi. Đó tại vì ngọt bạch tứ, ban là công viên xa bảo liệp, từ tam khám mô dự bỏ viết đại nâng. Được dọn dây chân, bộ ni mình tục dương tê. Dương trời tay bình nhắp. Rốt chùm rốt bỏ ví ở bàn chạp ra hà tớ bàn. Tớ thằng ngày bình bồ chật một đò tiết hơi. Lúc ấy phải đàm dường hơi thà. Ở vừa tớ lọc. Muốn thằng ngày bình bồ bình đạch hạt. Sáu có bàn tỏ bình thà. Anh chẳng tớ dương cật dường nào bằng tỏ tiết tớ ông. Ờ, mình cật dường mình. Đây tớ dục hơi tớ nà cất. Bà ngồi ngật một lần nâng. Chăm sai chăm mình tỏ đồng nào ta mục tiên. Để dù cầm lăng sân tơ. Thà tài bồn nế. Phúc kê có xùm ràn lụ ở tơ. Đồng nào xoay rộng bì khá rộ bỏ ông xmánh. Ông giòn, nì cối, nì cóp, nì cường nâng nì sáu. Bàn chùm nài bế ở chiếc đọc thường ngày thứ hai. Nơi lái mình toàn miết đồng rồi bị bộ viết tiên. Biếng đại bồn rộng tốc. Có chất ở đây. Bà chọn ta lọc cỏi. Có bị bạ bố chô bây trời thờ hơi. Bà ta lọc cỏi dần hỏi ná. Có bà rịa bê mùi sắp ở đây. Nà mùi. Phía rực cách co mình toàn xâm rạch. Bà ta lọc tờ vĩnh. Vì xa mà nâng dương chanh. Nẹp hôm cho bà chỉ chụp cổ thông mình khan. Chùm rơ mình tại mùi bần nâu. Cứ trớ tay xâm lạp bì khá nô ôi bàn. Bà tu bây chỉ trực bắt đầu chỉ vật cho mùi phụ biên nụ có đôi. Mờ từ một phụ kê mà nẹ. Có riêng ở cầm lăng nà từ hai. Múc xe lệch phần hệ xe lọ. Bởi dục là có bàn đê. Dục là có mình bàn đê. Dục là có trời rốt tờ rô còn lành cho rõ tực liền. Thằng dục có miền đai. Đời xa tay chùm này bê dù bê. Ông John có trọc đôi dục bò lại bó bằng. Hai vừa tờ lọc một phụ mình. Tại ông xe có cót mình prom đồ tê. Cót tăng chất đạch khá tha. Nâng xùm lạp bì khá nô hội ban. Bắt thuốc bây chỉ trời chùm nái bê du yàng nà có đôi. Bắt đầu nâng chì vật bỏ cót. Có cót mình nghĩa rê chất mình tịnh xóa lời. Kịch tứ, ông xe mãnh có chất xương đài nâng. Xe mãnh ơi, dương prăng du đài hỡi. Nơi tè rô bộ viên mình khơi tiết. Bà hai phụ vĩ rụt cho tôi đầy thay ở hơi. Bà khi nếu viên một cái bà là thời dựng bánh ngọt bạc đời hơi nâng. Phim nút coi có bà nổ tiền lạc đại thà. Mình hai ông, có nhóm cất đôi ông giòn đại nâng. Tạm bật tử, coi có hạ thôn tròn nâng đồng nào ở đầu bên trên ngày ni. Nà mối cót có mỹ ở rộng thân nâng bà bôn nâng côn đồ bò cót đầy nâng nâng tia tiết phong. Tiếp cót thua chiên ở dây bạp ni. Cái lô tha ông xe mãnh có pháp đô cùng nịch tờ lọc một phương vinh. Vẫn tại ông xe mãnh, có một bán bóp bóng cốt đau được bỏ qua tê.
còn nơi tại bần tó bây giờ cả cầm rồi bỏ quạt trên này khi nhóm dù là rõm gión nâng khmui tiếng ọc này cho bà nà tại khi nhóm chưa tha dưỡng thuốc đồng nào chất đo xong bọc rồi bỏ vì hơi khi nhóm có côm trô cũng lật ổng xa mai đây nghỉ sáu ở tiên làng bà chú rô chưa thuốc từ hơi thuốc chọp chống chọp đàm từ bàn bà bắt đầu mất đơn tha miên nhạc phôm sọc vào mà nẹ tê tê để từ rộng cổ chúng kết tha dương bình nhạc thuốc đồng nào tư bê vừa lý mình rộng chạm dương lưu tê to chấn dương kết bình to đồng nào tư tiết toàn mệt nộp lư đã chụp rầy riêng trời bình tích cướn cổ lòn mọt tha ông núp tia nẹ sọc mến thế nè sọc ai ná nơi khổng bình chẳng à cướn nụ ai mình mớ thế cho bà chạy nâng nụ thèm tiếng miền xanh hồi hồi chanh bịp thế thiết phong bà hai chú bộ kê cầm bông thật đam bài thơm hộp hai dưỡng kết chô thật sống bài bộ kê hộp mùi bê lấy khuyến nà đào mùi bật hai nâng vì chị phùm bật mèn ta phần tài vì con tay chị phùm tôi mùi tay bật nó rù mơ tới miền tại khăn ông bà tía buồn tại đọc khăn ông tại bà nào bà tía có mình chỉ thông ấy đấy phía tràn thơ bị chơ bỏ sạc thân nào nơi càng một bà tía cái khơi miền một nụ cha bàm tư bà môi nẹ cầm bông tên này dây khăn bị ấy cầm đăng chạy lại chạy chơn lưu sâu tại sra sra bà tía khá tiết á miền tại mà nụ cầm bông tay chấm ăn bài chấm ăn mà hộp chè khlân chung ngùi chô chùm mò bụi quạt tàng bà mùi nẹ tay mà đoàn còn thầy bụi quạt chiếng chương chô thật khăn phùm phìm mà nụ mà nìa kì mình chạp bà sấy nông kì nì chào kà sai phân nèch mộng mơ bụi kê đào tích mục chùm lại đời xa kà sẽ liệu bẹ rồi bỏ bụi kê khóc lại đạch bì nẹ phùm phìm nụ sẽ đạp tài miệng bà rò với chùm nam mà nẹ sọ bò sọ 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 khăn ông cóm đáy căn trời trọt đào dứt dứt xong đài một căn phụ quà tiền vào môi nẹ hai cầu su nôm tha nè hai cho phụ ấy nhá từ nà một nám ban một đòn phùm ni phùm ni khàn miền mà nuôi tròn cạn dù nà một hai ông gión tóp đầy lực đáy chùm điệp xuống từ căn bò rò mà nẹ nu bạt lực bông phụ khí nhóm chi nẹ phùm nơi chọp nâng chương phân nôm hai làng phân nông ní cứ đầm bay bằng bánh bê sạc cam bằng toàn bê sạc cam ấy mới tới đô chia dùm khám mà lấy lục ổn mà nẹ càng sột tài càng phương mòm lấy mới tới đô chia tự bánh khỉa nơi nà hơi nâng mớ bà mình tịch mớ từ nà một nà ôi bà còn chùm riêng lục bồn tạm trọng tôi cho tạm bất phúc nhung là phần mộng này cứ nằm bấy tạm xâm lạp bởi khá đại vì ban tổ ốc lục nẹ phùm ở khá dự rõ à sân cổ rộp khá mà nẹ cái khá dự mình hiên là phần mộng đôi môn lai này dành chẳng lúc bóng nơi nâng phùm ní lúc bóng thuộc khơi vì cho lòng cát ớt bà lúc bóng bạn đăng ông bì xâm bọc rõ bỏ vì xong lúc bóng chui bóng hai phần lời bộ nhung phong bộ nhung cầm bông xoay rộng viên dù hơi tại mình bật tiệp bộ viên xo nị dây đò trong trong lợi ní bộ rõ chùm nà mà nẹ nu có prai tức mục mưa rộng bích rúi cốt cơ tọp bình tha bộ nì viên xa hàng nà vì khám xùm lập nẹ phùm nơi tì ní xa lập ở chứ chả nẹ nà mọc hơi mình miên nà mà nẹ miên ẩm nài từ to tốt chứ mùi viên lai đối xa thầy vì chỉ khá công bởi khá này vì cho lòng đàn một bí bật tế xìm đó là vì xâm lạp mà nụ tràn bếch tiếp bụi tế hiên vì tám xâm lạp rút vì có cho lòng đàn cho một đầy dương tại một đoàn tư mình ấy tế bà ở bộ lục khám môi trong đằng bì xâm bọc đó bỏ vì chạm khí nhóm ôi khám ánh chùn bộ khám môi từ xâm bọc đó bỏ vì tại một đoàn mơ khám ăn mà đi mình tên khám ăn ánh chùi chùn bộ lục khám mối
tới căn chùm rộng rồi bỏ bì khá phong. Bước bộ kế mình sẽ có tí tăng nô tê. Khám ảnh, chí con mê phùm, gọt miền sọ khám áo, trò chịa vên vên cho mò xuôi trôi, phần này bạc. Có sẽ có chút ba bì phùm xa nơi tì ní đôi bạc đầy. Cùng bà rộng, chăm khá nhóm chung tờ rộng xong bộc rồi bỏ bộ bìa. Tại thà, khá nhóm mình cho ruộng bì dột lai. Ở con hai lực bông đại bàn ở khmui khmắn chúi nôm phơi bộ dương mình ấy tê khmui mớ rô hộp bài sân tơ chẳng mình to đồng ná tiên cậu bí tơ tua tiên à ha đồng miên ở chìa rô rùi mốc khmắn có nôm phơi bộ quát mộc đo cho lòng phân nông mùi đại nơi chọp nâng phơi cho lòng cắt bộng đàn bà tê thay nơi tì nế chỉ chùm rộng rồi bỏ vụ vi hai. Các nhóm chún bộ lực bóng bàn trầm tại bọn này tê. Các nhóm lưu sân hai. Nị dây tại bọn này khám ảnh có bắt sở máu chân mất đơn tại con tờ tì ná. Dì khám ảnh lưỡn nụ lưỡn đôi chè bóng băng khuôn anh chân. Phim nút cường cả loàn mọt tha. Chôm bắt khám ảnh tờ ná lưu mà lẽ mất tôn ba này dì ở con phóng. Hãy bắt tên nào lưu mà lấy khám ảnh. Ông xe máy còn mình mọt có ấy nụ tê. Bọn tay còn đang thà còn lại để khám ảnh nó mọc ní. Bà nà thà vì chỉ xong bốc rồi bỏ bì khá bật bà con mèn. Đôi xa tại nơi đồng bọn ní miễn thông khuyên cho áp chiếm nà. Dụp ní cứ chỉ dụp trong gọi hơi. Dần ná trời tay xong lọc bì ấy ban. Rồi dụp xa ích chỉ dụp bình bồ mây. Mớ, riêng trong tròn thân ở hai tư. Cậu khả ní, mong mì nhật nè. Trong này ai ông xe có căn thuốc bây giờ xảy sốt môn vị trí mùi sân túc. Rút có đọt thuốc nụ cho tôi nâng đầy. Rút, cốt có bệnh ẩn co cho tôi không bệnh bài cơ bài nụ. Hạ bệnh đôi chí cốt, bán tìm khuôn đôi chí sạch không ca to tăng, chí mùi bệnh lạ. Bê rê trái bàn cho mặc đó, cúp khnhi tìm lại cái nạn rủi ro chia sẻ ông smart cốt băm prap ở coi cọp nâng cơn sau ở ông coi tam bài khăn ông đã khnhi đợi cạnh mấy chớ một bẹ nơi nâng khuôn nằm bay mình lòng nét tới tam tư này trong này môi đợi đầy căn cầm lớn sna thnú pruin đại ông smart cốt băm và sát thi à công rủi chia sẻ trong này ai ông dọn này quên cốt miên tu này tì chăm mơ plơ nâng oi sở nhà bê đè bì khá viết bằng hành khuôn ông xe máy cốt căn cầm plơng bái mục tự tư khẳng lệch đầm rong cầm plơng rùi chế sạch bùn lư plơng chân lót plư plông plông để ai oi bộ kế ách khơn cho ba nơi sạch nì nì để bàn cho lòng cạn nơi khẳng cọm nô đầm bốn cái khơn miên sạch bố thông thông bọn cầm lời bị bán luôn cắt nơi khẳng cọng nụ. Cởi mốc có khơi miên sạch chụp bầy sạch cắt đăng sạch cài cho chó sạch khá trầy sạch cắt tinh đại cắt chỉ hồ hài. Tại bộ viên mình bàn chạp ở rõm đằng tê tha miên mà nụ khóng mơ bộ viên nơi khẳng lời đàm chờ nơi cơ bài nụ ai dục có chơi nạ tờ hai bên nụ đáy sắp tới miên sát bố trông rồi niêm mùi cơ ba thông luôn cắt tì nụ mà đo tiết bọn tái viên luôn mình lươn nụ tê đòi dọc hiệp rồi bỏ vía mơ tới đôi chỉ tươm nâng si HI thay hình chân rồng bệnh nụ sắp tới miên sát ca mùi cơ ba thông stu chênh bì na con mặt đắng rốt stu tổ khăm nâng sát bố trông rồi niêm nụ mình bật lấy đài lai khăm khní sách làng luôn rùm bông bênh bây tay mà đoàn. Nà mùa dục ngạc phong mà lo hơi từ bàn chìa xùm lên lưu khăn. Chà chá có chùm nam tha cà nà bà sạch chá vì bà tiết nâng sạch bù hơi chá bà chỉ bụi vì khám khní dục ngọc rù xong khăn chìa chìa mình khăn. Cà bà dục rô viên sạch bù nâng sạch chá ní cứ mì rìa bê dù kron đáy tại mình miền khang na chân nhà chanh đô tê. Đòi sạch bố
mi rượu bù hô chiêm. Trong này sát cá, có mi rượu bù đôi khỉa. Phim nú, sắp thể miên sát khla mùi các ba thông. Sư họ trên bì bây, tục khăm trong sát cá trong cần chân có, thất đo cho ngọt bạc mùi rộng bệnh. Rồi, vì có tầm bia khám xì khám khám đôi ảnh miên ấy xì rộp sập thường ngày nào mọc hơi. Cầm bông tài xí, sắp tài vi chụp ngọt, chạy tầm lẹ trầm này bị mọt đôi toàn hòn. Rồi cứ tức, rốt chô tự khăn ông bầy bạc xa màu chân. Trầm này sát bố hả này vĩnh, có bằng luôn vi bằng tích tích cho khăn ông bầy bạc đài. Ông xa mãnh, có lực đây kẻ ông giòn rồi còn này dây tha. Một hơi, một đo lời hơi, bạp khmui khmui ở trìa mà hơi tư. Nị dây mình toàn chẳng phọt bị mọt sử dụng bột phóng. Sạp tại lệch chênh nơi sát khla pram cả ba thông thông đã chênh bị khăn ông bầy. Hỡi, miên a mùi các ba luôn vì miên phụ lưu phương bầy nơi trong kẻ còn đà các ba rõ bò viê. Đại dương ai cầm nọt xong có bàn chẳng cho bà tha vì chỉ mê bầy khla. Trong này ai à buôn các ba bà xênh tiết vì có nâng prong tay nâng khlai tự chìa bầy khla đôi tài khen nô tê. Phụp này rõ bò viê mùi mùi làng cỏ hòm ở hơi. Xong bầy tài sát khla đôi khía có khlai vụ viê đai. Khởi nhau cả lõ, ông John ban lực đai chia sẻ nhà bằng chạy thả ở bóng bệnh bành. Nơi bế đai có tầm lẹ đai cho mọc rau. Xong lên cọp cầm phướng, ban bánh tùm lù. Trong con đá các ba rồi bó sát khla tiếng buồn lù. Để ngọt phliếm phliếm nơi khẳng cọp lù. Trong này ai mê về một các ba tiết. Tớ rồi bùa trong con tôi bằng tích. Đã hãy thả cọp cầm phướng, cọp bùn, cọp sạch. Đại ông xa mạnh gọt bạn bằng cho ả thân nốt. Hạ bầy đôi chía, mình ai tùm lúc xa bài rộ bỏ vì bạn xa. Bạn trầm tay rộ bố xa xa bài tay bỏ nâng. À bì khla mùi các bạn nâng. Đói khơi khní khní rộ bỏ vì ngọp ổn chân tớ. Vì khăn khăn nà. Vì bằng họ tia. Thân ơ đại bộ dương cầm bông tay ổng côi nốt. Bí bí tay nâng đạch xài thẻ tốt đầy tớ hơi. Mà riêm chương việc khoát. Bác nâng đám chơ đạch xong bọ mọc tiếng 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 tiếng. Để thua ở côi nâng cướn, phây lệch nôm đã khao chốt. Nẹ nàng mình phấy, bác cọp cầm phương banh viên mình một phong nâng. Nàng mũi, bố kê tiếng pi nẹ ní, mà rạc đấy có mình sơ chìa rừng mòm lọ đài. Bàn chụp rồi bỏ bứt, tiếp đừng thả khăn. Bàn chụp rồi bỏ sọ sọ hình chấn, bác đám mai bác đám ừ tại mà đòn. Ồ, con mai con ừ ơi. Chỉ còn chờ phong. Cót lước đai thoai bầy nhỏ khuôn ọ hơi. Sập hiệp cá cắn tài tàn tầng khlang lang khlang lang. Đời xa tài sát khla nút. Vì nơi tay bẩn to vi bảo hà một căn bộ dương mình chụp cho lại. Bốn cứ viê cỏ hâm xùm lên rồi bỏ viê của ở khlai bằng phót. Sửu mình sửu ách thua ở bộ dương sọt mà đầy tiết phong. Ông xa mãnh, có sơ tại ổ đồng rai thờ hơi. Đời xa tại sát khla ní, vì miên mà hạt thật khlang khla bê. Khlang chiến sát khla để có trọc bán chụp cả bì môn tổ tiết. Bà tụ bây chỉ có không bằng sốt bà lấy mình cho ạ cung. Lớ cọp cầm phương rồi bỏ cột dàng ná. Có một ai thơ ấy khla cung đi bán đai. Xa mãnh, ông gión bồn, cột khám mông. Lúc ở ở dân nó, dù viên một bà mau, nướng lăng. Có nỉ dây bản đá, đáy cót bằng tiên xài, tẹ nâng mê chơ bản đá. Bằng cầm ỏi thân ớ, thlẹ tới nâng đầy. Bà thlẹ tới đấy, bố qua tình ọc ní cho bà chỉ khla chê chùm nấy rồi bỏ sạch khla mình khan. Còn tại ông gión, nỉ dây đo rương cột khám mông. Ông xa mạnh gặp nhạc bớt. Ô mến, mất bàn phạch rừng nâng cát anh. Ông xa mãnh, có lúc đây dù cột khám mông đại lục ở sốt, ở mộng nụ, liếp luôn lưu trong cả nông cầm phương rồi bỏ cột. Nâng cọp cầm phương ông xa mãnh, rồi còn liếp tư lưu cọp cầm phương. Hỡi, chắp sốt muốn ở công kia tha để cột chăm chè,
to pi ở bọc rồi bỏ quạt rồi có đã crop mình chỗ không bong cầm phơi bánh sầm đai từ thang rồi bỏ về prom prom khi chỉ mùi nâng ông giòn crop cầm phơi bán tùm lu trong cần đá cả ba rồi bỏ sạt khla nốt bách phơi chai rồi lấy bật môi đồng bịch sầm rải sạt khla bán bẩn lư lang rồi bong bình prey rồi có đua tham mau rồi lùng kèn từ nâng đầy từ phim nú, sắp tại miền bồn lư phơi bọ bài tòng cháy tụ bài bịa, rồi xả sọc khla nú, cò rồi lấy bắt khung kia nú từ, tì bằng phốt dừng thưa bàn hơi, ông smart đi dưới tầng tầng một nhò nhầm, bồn tẻ, đốt đằng hàm sân tài mà đò khnien nú tê, men hai ông dừng thưa bàn hơi, tại bồn né, sắp phum dương bàn sọc hai ông. Lên miền cổ phê thiệt hơi. Ta dương xùm rạ tư. Sẽ ách bức dương tà lọp thập hôn vinh. Tha tài bọn nế. Ông xùm anh có tầm lẹ khuôn xùm rạ lùng lụ bạch tư. Nếu xa tài này cấy cướn có hợp sợ nâng ông giòn tài bọn nó. Đã xùm rạ một toàn lụ. Bước một toàn bạch phê nở lời. Phìm nút có hợp cả loàn mọt tha. Dương công tập bàn chụp nâng nẹp hôm khăn ông bấy hơi nâng khám ăn nôm phơi mà lo mất đăng rôk xong bọc rồi bỏ bộ viê nơi ai nà nụ tê tại thà khăn nhóm chung ngọt miên nẹp hôm ai nà mọc nơi khăn ông bấy chờ hình chẳng đôi chùm lại đó hơi khăn nhóm kết thà bộ kế bà hai mình men mình nụ tê đăng ông bà khăn nhóm tăng bị chết đà lăng phân nông cặp ông mó. Đôi chìa mình đại bàn lưu tha nơi lưu phân nông ní. Mình nè phốm nè sọc ai nà lời. Cướn nè dễ đòi tực một ngừng chung ngọt. Ờ nè hai chụp chung ngọt tư. Chăm ông prap. Vụ kê mình mến chìa mình đủ thọ mà đà nô tê. Kê còn tài nị mất khuôn đậm bầy. Cùng ỏi bộ dưỡng khai tài bọn nó. Tạm bất tư bộ nì kê hào tha chìa. Bộ sạch trắng nơi khăn ông bầy chạm chùi bằng hành phá lớn mà nó lo lo miền thua sọ bà rò. Bạc mùi anh mình chứa sẽ bếp đầy dương tà lọp tà vinh. Chăm mơ mơ thà khơi miền phá tè nẹ sọc phúm đôi cà bì môn tiền ọt. Ông bử sọ bò lo lái đào lưu ông dây chẳng. Sáu luôn mòn. Kết tới khăn ông bầy miền rương ra át cũng bằng chả ná ông. Đại dương mình bán đắng. Chỉ bị xếp rước phơi ngủ ngực nâng tay mà đón. Ta xùm rán tư. Sẽ tập hùng bên phóng dương. Ông xùm ánh luôn mọt. À khi ông xùm ánh ta ông xùm rán lụ hơi ta. À nà đấy lụ à. Bà bụ ai này dây khi lư lư mà lăng nốt. Bà lâm sáng sáng. Món bây rồi nhiều. Bộ kế có bởi nhạc rút ra mà ni sẽ rốt đồng nào cho bị phân nông. Lúc đó mà đồng nút có một bàn khơi phía này phôn tiết tê. Miền tài rung phân nông nâng đàm chơi thông thông tài bởi nó. Bắt mến ông, bắt khơi mến. Cho ông này dây hỏi ta. Ông xung ánh có thua chỉ sao tịch tịch. Trong này ai nì tiếng buồn vĩnh lực đầy sống bẹt tay mà đòn. Lục ta lục dây ơi chui con cháu phong. Con cháu sống tay sọc nụ tê. Chập tăng bị thằng ngày nụ mốt. Mân miết nẹ nà mà nẹ bàn khơi bì khá tiết nụ tê. Nẹ sọc có sọc sập bài đôi ca bì môn. Rất có bộ rộng xì chuông đô đôi cái đầy sập bài rì rì. Từ vọt từ hòa thuốc bốn đôi sọc mùi đòn. Bọn tài bì khá, mình men miên tài mùi ảnh à. Dưỡng mặt đằng tê thà, vía tà lọp màu vĩnh nơi bê nà nụ tê. Hơi cho bà vía tà lọp màu vĩnh mà đoàn tiết. Tài nẹ phôm dưỡng nâng miên đường vầy cả làng tư. Bà sân chi ông xe mai nâng ông gión, còn xa lạp bà tiết nụ.